Hello everyone, this is Teacher J. Excel in PSLE Math, question number 82. Lily is 1.7 meter tall and he casts a shadow that is 85 centimeters long. 李雷的身高是1.7米，然后呢，他呢，造出来一个影子，这个影子的长度是85个厘米。然后呢，他说，a tree next to him casts a shadow of 1.5 meter long。它旁边有一棵树，造成的影子是1.5 meter long。And how tall is the tree？ 这是一个比例的问题。我们应该知道的 height of Lily to the height of Lee's shadow equals the height of the tree and the height of divided by the height of the tree's shadow. OK， 喝口水哦。身体不太好，这2天。那我们这里呢，2个单位需要转化一下。今天没有带糖，没有带润喉糖，只能靠喝水了。OK， 1.5 1.7 meter。单位转换哦 ，OK。This is the height of Lily and shadow of the tree。单位转换要把它变成same units 同样的单位，所以这时候我们就可以建立了。如果说我们 let x centimeters be the height of the tree, then we have 李雷的身高 the height of 李雷170 to the shadow equals the height of the tree, which is x. We set it as x centimeters divided by 150。现在我们就可以解这个方程了。解这方程用什么样的方法？Sorry， 交叉相乘 ，cross multiplication， 我们会得到 85x equals 170 times 150。85x equals 170 times 150 25,500。当然，你这个不一定需要这么样子去做啊。我们还有更简单的方法。更简单的方法，其实你可以看到 ，as you can see, 170 is doubled 85。所以说，其实这里也可以把它改成 2 to 1啊。那这样就更加简单了，对不对？所以最后我们其实可以很容易的看到2种方法都可以啊。Divide by 85, we got x equals 300. The easier way to get the answer is, since x to 150 is 2 to 1, so x is 300啊，很简单，它其实就是我们的150 150 times 2，是不是？这其实就是我们的答案。那么最后呢，我们回答一下我们的单位啊，这个树的高度，我们通常不会去用厘米来说，是不是？所以说我们做一个单位转换，300 centimeters equals 3 meters. So the tree is 3 meter
whole， 好吗 ？OK。And that is all for this question. This is Teacher J. Bye bye.